Baengh orn yiem longx yietc zungv mienh muoz-doic aac. Ih hnoi naaiv janx nyei เดือน 5 วันที่ 29, naaiv doix zuqc wuov deix nyei wuov วันจันทร์ benx naaiv Memorial Day nyei holiday, วันหยุด naaiv. Yie mbuo yiem wuov Michigan naaiv yaac se daaih diuc diuc se daaih zengv yaauc camv nyei oc. Mv deix sienx hnoi naaiv, ih hnoi naaiv nzueic gau yaauc gau, mba'hnoi cuotv daaih ziuh-ziuh nyei, jorm nyei, 70 oc. Ih hnoi 70, 71 deix dorngx ih zanc norm souc naaiv. Mv baac ih hitv naaiv se weih aanx haaix lorqc, daaih zungv lungh aanx jiex mi'aqv, 12 โมง jiex mi'aqv. Yie mbuo i hmuangv nyei wuov oix zuqc zoux gong camv cung mingh. Yie mbuo zoux siec hnoi daaih lauh aqv, zoux daaih duqv yietc hlaax lengh mi'aqv. Daaih hnangv naaiv zoux siec hnoi hnangv, daaih mv duqv yietc hnoi dingh nyei kouv gau. Naaiv doix jienv วันหยุด mv baac se mv duqv dingh, janx oix heuc mbuo mingh zoux gong naaic. Mv baac mv fungc zoux, oix zuqc mingh zoux gong naaic. Wuov deix nyei wuov mbuo maaih zoux gauh yaauc jiex mv maaih. Kouv nyei lorqc. Doix jienv naaiv วันเสาร์ วันอาทิตย์ aengx doix jienv naaiv วันหยุด la'haaix liuz oix zuqc zoux gong naaic se daaih kouv nyei lorqc. Mv baac mbuo yaac zuqc zoux, mv zoux mbuo yaac mv duqv nyanc. Maaih gong zoux gauh yaauc jiex mv maaih gong zoux. Gong naaic nyauv nyei, mv baac mv fungc zoux, mbuo daaih zuqc zoux. Ga'sic naaic daaih gong aqv, mv nyauv yaac mv zeiz gong, nyauv liuz ninh se zeiz gong. Kouv nyei lorqc, mv baac daaih zuqc diev jienv hnangv. Dongh ih zanc naaiv mbuo duqv buatc ga'mienh camv, haaix nziaauc doic mienh muoz haaix dauh ninh mbuo duqv kungx ninh mbuo mingh huaav ndoqv, mingh faaux gemh faaux mbong la'haaix, mingh camping, mingh hiking, mingh mbatc mbiauz la'haaix, duqv buatc ninh mbuo mienh muoz doic haaix dauh duqv maaih ziangh hoc kungx mingh se daaih yaauc dingc longx dingc bun meih mbuo. Yie mbuo yiem mv bung se daaih a'hneiv longx hnyouv bun meih mbuo, ga'sie wuov bun meih mbuo duqv mingh njien-youh, duqv mingh baengh orn, duqv mingh yaauc nyei diuc diuc, mv maaih sic, mv maaih hnyouv jauv daaih nyauv kuonx meih mbuo hnyouv, bun meih mbuo mingh kuh yiem nyei, mingh nzuonx nyanc daaih se sung lamz nyei, mv maaih hnyouv sic, mv maaih hnyouv jauv daaih nyauv kuonx taux meih mbuo nyei hnyouv. Yie longx hnyouv duqv buatc wuov mienh muoz doic meih mbuo maaih ziangh hoc daaih yuoqc nzoih mienh muoz doic cien-ceqv, haaix nziaauc doic la'haaix, zoux nyanc mbiouh mbiouh nyei, yiem biauv yaac se zeiz, yiem huaav lomc, yiem huaav gemh yaac se zeiz, haaix ndau yaac daaih fih hnangv nyei duqv buatc mienh muoz doic dauh dauh duqv njien-youh baengh orn hnangv nor naaiv, yie se a'hneiv aengx longx hnyouv, a'hneiv bun yie ganh, aengx a'hneiv longx hnyouv bun yietc zungv mbuo zuangx Iu-Mienh. Ga'sie wuov mbuo ih jaax lungh ndiev naaiv maengc ndongc haaix nyei kouv mv baac mbuo se lorz buatc mbuo jauv-louc zoux. Mbuo maaih ziex diuc jauv daaih bun mbuo yangh, bun mbuo zoux, bun mbuo duqv baengh orn. Mbuo yaac mv dungx gorngv wuov deix nyei hnyouv faix liuz yiem biauv kouv haic, diev jienv wuov deix nyei wuov, yiem mv baengh orn, yiem mv a'hneiv, mbuo yaac mv dungx hnangv naaic zoux. Hnangv naaic zoux daaih naaic nzauh haic, kouv haic, kuonx haic mbuo hnyouv. Mbuo cuotv ga'seix aqv, mbuo mv duqv ziangh baengh orn yietc deix, a'hneiv yietc deix naaic se huaah mv zuqc. Mbuo cuotv ga'seix naaic mbuo daaih zuqc yiem a'hneiv, baengh orn nyei, a'hneiv nyei. Haaix nyungc yaac se zeiz, mbuo zoux haaix nyungc mingh haaix ndau caux dauh yaac se zeiz, mbuo daaih zuqc jorm hnyouv longx hnyouv, zoux haaix nyungc yaac se zeiz, mbuo daaih zuqc zoux buangv nzengc mbuo hnyouv, zoux buangv nzengc mbuo banh zeic liuz hnangv nor laaix mbuo daaih duqv orn hnyouv yiem mbuo nyei mba'nziu. Ndorm-ndorm muonz-muonz mingh ndongc haaix go ndongc haaix fatv, caux haaix dauh yaac se zeiz, mbuo daaih hnangv naaiv, benx yietc dauh mienh longx mienh, benx yietc dauh mienh kuv mienh, kuh jatv nyei, zoux haaix nyungc yaac se njien-youh baengh orn nyei, yaauc nyei hnangv nor. Liuz nor ih hnoi naaiv daaih hnangv yie gorngv nor, ziangh hoc yaauc gau, mbuo duqv daaih buangh doic yiem naaiv. Yie mbuo i hmuangv se daaih mv maaih haaix ndau mingh, mv maaih haaix nyungc zoux, liuz daaih yiem naaiv biauv ga'hlen naaiv, buov jienv daaih nzauc yiem naaiv, ziqv diqv dien orv yiem naaiv nyanc. Naaiv orv ziqv gau yaac lauz mi'aqv, benx zuqc deix nyei wuov, oix zuqc mingh mbienv diuc mbienv wuov diuc nyei liuz daaih mv duqv mangc orv liuz orv se daaih lauz deix mi'aqv, mv baac se daaih lauz ga'nyiec hnangv, gu'nyuoz se daaih nyanc duqv nyei. Liuz nor, yie mbuo ih hnoi yaac mv hopv diuv mv hopv mbie aqv, benx zuqc yie mbuo hitv deix muangx oix zuqc mingh zoux gong. Zuov yiem naaiv, zuov jienv naaiv ziqv orv yiem naaiv, nyanc yiem naaiv, nziaauc yiem naaiv. Yie zaang duqv deix hnaangx nor, zaang zorqv hnaangx daaih caux jienv nyanc. Yaac se daaih mv gaengh zoux duqv maaih fan-ziuh nzauv lorqc, nziex deix nyei m'sieqv dorn zoux duqv maaih nyei mv bei. Naaiv orv yaac se daaih zuqc aqv, nyanc duqv haic aqv. Yie oix ziux dien hietv jienv naaiv daaih bun meih mbuo duqv buatc hiuv duqv ga'sie wuov. Yie mbuo yiem mv bung yiem go nyei mv baac se daaih maaih hnyouv jangx taux meih mbuo camv nyei. Ndorm-ndorm muonz-muonz duqv buatc meih mbuo fangx, duqv buatc meih mbuo video, hiuv duqv gorngv meih mbuo baengh orn kuh yiem kuh nyanc yaac se daaih longc hnyouv a'hneiv bun meih mbuo, mv baan mouc duqv bun meih mbuo duqv njien-youh hnoi hnangv naaiv. Ih hnoi naaiv mbuo yaac mv dungx guangc ziangh hoc, mbuo oix zuqc zorqv naaiv ziangh hoc daaih nyei longc horpc nyei. Mbuo zuqc zoux njien-youh nyei jauv, baengh orn nyei jauv, a'hneiv nyei jauv hnangv. Mbuo hopv nyanc hopv yaac se zeiz, dingh haaix nziaauc hitv kuonx zorqv qaqv yaac se zeiz. Mbuo baaux nzung cangx heix yaac duqv, hnangv yaac se zeiz. Mbuo mingh liangx mingh ndeic, mbuo mingh mbatc biaux buonv orv yaac daaih diuc diuc se daaih yaauc nzengc longx bun mbuo hnangv. Mbuo yaac se daaih zuqc mv dungx la'kuqv ga'sie wuov norm hnoi naaiv yaauc jiex longx jiex bun mbuo, ga'sie wuov mbuo duqv maaih ziangh hoc daaih hnangv naaiv kuh yiem kuh nyanc kuh hopv nyei hnangv nor. Mbuo yaac mv dungx la'kuqv haaix dauh wuov ga'naanh jomc kouv wuov, mbuo duqv njien-youh baengh orn norm hnoi naaiv se daaih weic laaix mbuo maaih maengc longx maengc ziu, mbuo duqv naaiv hnangv nor. Mbuo duqv maaih njien-youh kuh yiem hnangv nor naaiv, mbuo yaac zuqc mv dungx la'kuqv haaix dauh ninh mbuo ga'naanh, ninh mbuo ndortv naanc lorz kouv wuov, ninh mbuo dengh dengh maaih jauv-louc daaih kuonx ninh hnyouv nzauh bun ninh mbuo mv baengh orn wuov, mbuo yaac mv dungx la'kuqv ninh mbuo, mbuo jangx deix ninh mbuo, hnamv deix ninh mbuo, korv-lienh deix ninh mbuo. Mbuo yaac oix zuqc wuov deix nyei daux gaux, fai mv zeiz gorngv mv zeiz nor baaix yaac duqv nyei bun tov naaiv lungh seix zaangc bun ninh mbuo corc maaih norm hnoi ndutv baengc ndutv nzauh, duqv ninh mbuo ndutv zei ndutv naanc, bun ninh mbuo duqv maaih njien-youh hnangv mbuo nor. Mbuo yaac se oix bun ninh mbuo duqv longx duqv yaauc hnangv mbuo nor lorqc. Hnangv nor liuz naaic mbuo cingx daaih wuov deix nyei yaauc diuc diuc, mbuo duqv longx duqv njien-youh nyei jauv mbuo yaac mv la'kuqv dongh wuov ga'naanh kouv nyei mienh, mbuo yaac korv-lienh ninh mbuo nyei. Yaauc dingc aqv. Naaiv norm ziangh hoc naaiv orv zuoqc mi'aqv, mbuo lomh nzoih yietc zungv daaih nyanc oc. Mbuo yietc zungv caux yie mbuo naaiv nyanc orv oc. Zueiz jienv naaiv nziaauc. Ziqv gau deix nyei orv lauz deix mv baac se daaih nyanc duqv nyei. Zorqv nzaeng daaih gaatv daaih liuz naaiv nyanc fai. Yie mingh zorqv deix deix nyei wuov hnaangx la'haaix daaih caux jienv nzuqc laaih naaiv gaatv daaih naaiv nyanc. Nyanc duqv zungv ziepc nzengc loh. Nyanc ziangx loh, se daaih haiz kuv gau, yaac longx hnyouv gau. Ga'sie wuov ih hnoi naaiv maaih ziangh hoc longx daaih bun mbuo buangh doic gapv doic nyei naaiv daaih nyei ziqv orv nyanc hnangv nor. Ih hnoi naaiv ziangh hoc yaac gorngv maaih nziaaux jorm nyei, maaih nyutc cuotv daaih yaac gorngv bun mbuo zueiz jienv naaiv nziaauc hnangv nor. Nyanc biauv zungv ziepc nzengc liuz haiz orn njormh loh nzunc naaiv. Oix zuqc siou jiex liuz nzuonx biauv mingh nzaaux sin liuz bueix njormh hitv muangx jiez sin daaih mingh zoux gong. Ih hnoi naaiv se daaih yaauc gau lorqc hnangv nor naaiv. Yaac longx hnyouv nyei, mv maaih ziangh hoc daaih mingh huaav ndoqv saau nziaauc, mingh gemh laaih saau nziaauc, mingh camping la'haaix, mingh hiking la'haaix, mv maaih ziangh hoc mingh mv baac mv benx hnyouv. Mv nzunc mv duqv mingh, dieh nzunc daaih mingh. Mv nzunc se daaih yiem biauv nziaauc caux auv yiem biauv gaengh hlen naaiv, yiem naaiv ga'hlen naaiv ziqv orv nyanc. Benx zuqc oix zuqc zoux gong, zoux gong camv nyei, zoux siec hnoi yaac tinv aac, mv duqv yietc hnoi dingh. Mv baac se daaih yaauc maaih diuc nyei lorqc, mbuo zoux gong camv hnangv nor naaiv haih tengx mbuo siou duqv i ziex ndorn la'haaix. Se gorngv mbuo ba'laqc kungx qangx cung liuz nor, mbuo longc nyaanh aengx caux mingh wuov mingh naaiv qiemx zinh nyaanh haic. Se gorngv mingh yaac se daaih yaauc nyei lorqc. Mv nzunc mv duqv mingh, dieh nzunc daaih mingh yaac mv benx hnyouv. Se gorngv haaix zanc oix mingh yaac se daaih zorqv vacation daaih mingh yaac duqv nyei. Naaiv ih zanc norm ziangh hoc naaiv ninh dengh dengh yaauc daaih liuz nor mingh nor aengx gauh muonh. Mv baac mv benx hnyouv taux เดือน 7 เดือน 8 wuov daaih zorqv ziangh hoc cuotv daaih mingh ndoqv ziouc wuom la'haaix, mingh camping la'haaix yaac fih hnangv nyei. Liuz nor ih hnoi naaiv se daaih hnangv naaiv hnangv oc. Yaac laengz zingh camv, mienh camv meih mbuo Bieqc daaih mangc yie wuov norm video, yie wuov se mv zoux nyungc camv daaih hnangv naaiv, yie gaengh hlen naaiv ziqv orv nyanc haaix nziaauc yiem naaiv nor hnangv. Se daaih longx hnyouv jiex, se wuov maaih nyei sieqv dorn caux yie yiem naaiv zoux mv diuc jauv. Se gorngv mbuo maaih dauh haaix nziaauc doic fai maaih mienh muoz doic cien-ceqv haaix dauh se ceix caux duqv mbuo nziaauc nor se daaih ga'nziaauc deix. Mv baac yie mbuo yiem pien daaih mv maaih mienh muoz cien-ceqv daaih se daaih caux ganh nyei fu'jueiv, caux ganh nyei auv nziaauc hnangv. Se hnangv nor hnangv. Laengz zingh camv oc. Deix hnoi nqa'haav hingv mbuo ganh aengx buangh siang jiex. Bye bye.